Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miya gom asó. Miya onorar bái Abdul Hái, Aijja DBR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Foila sátot mari Teknafor mari dahaiti goijjé dé hín ARSA r bazai di Mog bagir media ókkole bonnai gorédde hín ottá Dhaka mari búsalor zoriya Bangladeshi ókkol nuksan óiye dé hín ottá zero point ottú Mastor Dil Muhammadore dóijje dé híinore UN or torfóttun eri dibolla order fas goijjé dé hínor babote hoiyum buli acá gorí. Foila sátot zibá Mogor specially media Arkan Press Media buli hoiyóre asé, ibáre estemal goríyóre Mog bagiye Arkanor bútore dá Bangladecót asé dé Rohingya ókkolor hélaf dhoilla bodhoilla noiya propaganda ókkol tulí duniyar muúntu misá hotá hoibolla kucíc ókkol goré dé hínore din bodin Rohingyar nojuwan ókkolor torfóttun proof goríyóre dahádde yíanore daházar. Ekka dam ma bola, ziín Mog bagir media, Arkan Press Media buli hoi asé, ibár torfóttun Rohingya refugee ókkolor uore Bangladeshi ókkole noforot goríyóre zulum ottasari ókkol goré fán hé moksod loiyóre Bangladecór Koksbazaror Teknafor mari dahaiti ókkol asé, itará uggúa códorore dahaiti gorí kidnap goríyóre loigiyé goi dé hín ARSA ye loigiyé dé enkoi ulda goríyóre lekédde yíanore daházar. 20 tarík November 2025 or din házinna ecáror baade 9 bazi Teknafor Nila Union asé dé híanot Rohingya refugee camp or dháke ekkada ziyán uttor dhákor Leda Nemiya asé dé yíanor uggúa táke dé Bangladeshi bái zibá 40 bosóijja uggúa Bangladeshi zibár nam Nurisalam hoó dé, ibár góror mari 40 zon foijjonto Bangladeshi dahaiti ókkol gór giddóiyore, góror doroza ókkol dhebalot dá báñgiyore, góror bútore góli, zibá niki Nurisalam asé 50 bosór, ibáre kidnap gorí loigiyé goi. Ehá, ziín dhákor manúic ókkol asé, Bangladeshi ókkol, ítarar hotá mutabek ziín dahaiti ókkol asé, ítara zettót mare dahaiti goríbolla górot góille guzoronor zoriya dhákor manúic aiyóre giddi endilla wapes loibolla kucíc goijjé dé héçe. Ziín dahaiti ókkol asé, ítara guli gala becá-becí gorónor zoriya dhoore dhákor manúic ín dáiye goi, baade Nurisalam hoó dé ibáre kidnap goríyore loigiyé goi hoó dé yíanor yó zana giyé. Ehá ma bola héndilla híinor mari dahaiti goríbolla, thiañ foicá usól goríbolla Nurisalam hoó dé ibáre dóriyore murat mare golaiyé goi buli hoi endilla gobá ókkole Bangladecór media ókkolor mare hoiyé dé yíanor yó zana giyé. Ehá, ziín ma bola asé, híin óilde góror bútore zibá Kamal Hósen asé, híbar fua, Nurisalamor fua Kamal Hósen hoó dé íte hoó dé, raitor 9 baze ziín dahaiti ókkol asé, ítara boçor goríyore góror mare góille goi báñgi suriyore ar guli ókkol fottí ekzon femilir matát mare dóri táikke, baade becá-becí beggúnore mara dóra goijjé, kimoti saman asé dé híinore tará bóri felaiyé, baade añár baf zibá asé ibáre lizaibar cómot guzoijjé dé héçe dhákor manúic ziín niki asé ítara giddi ebar ítara suraibolla kucíc goijjé, kintu ziín dahaiti ókkol asé ítara guli solonor zoriya dhákor manúic ziín asé ín dónor baade ítara wapes murar uzu zaibolla moka faiyé, en hoiyóre yó hoór. Ehá ma bola yíanore duniyar muúntu golot information ókkol felaiyóre, Rohingya ókkolor bodnam goríyore, Rohingya ókkolore ducmon Bangladecir banaiyóre hóraf kam ókkol goríbolla buliyóre mojbur gorédde Mogor media ínor torfóttun ínore moka loiyóre ín ARSA ye kidnap goríyore loigiyé goi en hoiyóre Rohingya koumor hélaf dhoilla bodhoilla nathok ókkol Mog bagir torfóttun goríbolla kucíc goijjé dé yían ehón nakamiyab óiye. Aró duwá uggúa hóbor mar lekkíl, kintu ín ehón haçi félaiye dé yiánor yó dahá giyé. Há, Bangladecór mare goto cúkkurbar uggúa dhoóñr búsal giyé, zibár zoriya, búsalor zoriya 10 zon foijjonto moijjé, baade 600 foijjonto zohóm óiye buli hoiyóre Bangladecór midiyar mare liké. Ehá zibá niki búsal giyé, íba cúkkurbare 10 baze 38 minitor mare giyé, ar zibá búsal giyé híba 5.7 Richter scale foijjonto soillé, ar búsal híba epicenter ziín niki Narsingdi baade Mudabdi ziín asé zaga iínor mare óiye, ar zibá búsal giyé bos bana 26 sekend foijjonto búsal giyé, zibár zoriya becá-becí rasta ókkol, bridge ókkol hafi hafi báñgi giyé goi, gór ókkol báñgi giyé goi, ar maincóttun becá-becí dhor goli giyé goi. Ehá noiya report mutabek fañs zon foijjonto ziyán Narsingdi asé Dhakar, yiánor mare mori giyé goi, ar ekzon Narayanganj hoóde yiánor mare moijjé. Ehá Dhaka district hókumotor zimmadar ókkolor torfóttun hoó mutabek 59 zon foijjonto patients ziyán niki Dhaka Medical College Hospital asé, yiánor mare bótti goijjé ar treatment gorér, ar 13 zon foijjonto ziyán Sir Salimullah Medical College asé de yiánor mare bótti goijjé hoóde yiánor yó zana giyé. Ehá búsal íbar zoriya becá-becí bilding ókkol ó báñgiyóre fori giyé goi, ziyán Bangshal, Mutail, Kilagaon, baade Hatijil, baade Kalabagan, baade New Market, ar ziyán niki Dhaka College asé, yiánoró din residential bilding asé, iín ó borbad giyé buli hoiyóre yó hoiyé. Ar héndilla Dhakar baár dhaki yó 500-or uore foijjonto manúic zohóm óiye, ziín Gazipurot, Narsingdi, baade Narayanganjor mare yó óiye hoóde yiánor yó héndilla Bangladecór hóboror mare likké. Ar hunnúa hunnúa zohóm óiye, hozon óiye, honfarattún, honántun, keén keén gorí óiye, iínor babote yó detailor sáte likké, kintu añárar torfóttun baiththár mare onoráre buzái dibolla kucíc goijjé. Ar endilla kuduroti mosibot uggúa óiye de yiánor uore hókumotor torfóttun bicí sinta zahér goijjé. Ar zetará niki endilla duk faiyé, zohóm óiye, hítarar femilire ar mikkáttun modot goríbolla buliyóre hókumotor torfóttun dorhás goijjé de yiánor yó dahá giyé. Ar zedún niki endilla báñgi suri giyé goi, iínoró endilla investigation goríbolla, ar héçe nise bildingor tole asé né nái manúic, iínoré yó saik goríbolla buliyóre yó hókumotor torfóttun order fas goijjé de yiánoré yó zanai. Ehá, ziyán niki zero point buli hoiyóre Rohingya ókkol international border or mare tákito, e Rohingya híinoré usong goittó de uggúa Rohingyar leader zibar nam niki Dil Muhammad, Mister Dil Muhammad buli hoiyóre asé de ibáre héndilla Bangladece baade RSO mili zuliyóre ibáre bekanuni dóri loi zai beca beci zulum ottasari ókkol goijjé de yiánolla ibar familyr torfóttun ar kessú héndilla law firm ókkolor torfóttun UN ore híbar release olla buliyóre demand goijjé de híanot zibá niki UN or working group asé, ibár torfóttun híbare bair gorí dibolla buliyóre order ekkán fas goijjé de yiánoré yó dahá giyé. Ehá, order fas goijjé de híin beci lamba, 13 page foijjonto asé, baikká mare hoódde gile, héndilla bola zuri, nainsafi goríyóre dóri, bútore golai eron, yián duniyar kanun mutabek golti, yiánolla buliyóre Rohingya community leader zibá Dil Muhammad, Master Dil Muhammad asé, ibáre bekanuni dóijje de híanolla buliyóre joldittú joldi ziyólottún eri diya zouk. Ar fáisala yiánoré August macor mare UN or working group or torfóttun fáisala goijjé, kintu aijja public or muúntu zani fare fán gorí elan goijjé. Ehá fáisala nama yiánor mare ziín manúic ókkol duniyar kanun mutabek bola zuri dóri añzai felon, deri foijjonto andár gua zagar mare rakí zulúm ottisari gorón ar zulúm goríbar cómmare sáik gorí buli hoi hoiyóre zulúm gorón ar macámaci femili ókkol loiyóre taalukat goittó nodon ar kuçót mariyó notulon. Endilla iín sáf goríyoré duniyar human rights standard zibá niki asé, ibá loiyóre nóbone. Yiánolla buliyóre working group or report mutabek Bangladecór zibá niki Mistar Dil Muhammadoré dóri loi giyé de híyan UN or kanun article 9 of the 10 ziyán niki Universal Declaration of Human Rights asé, ibá mutabek Bangladece kanun 9 dá 10oré báinge, fúañti fúañti article 9 of the 14, ziín niki International Convention on Civil and Political Rights, siyasoti dá civil rights or ziín niki UN or wadanama asé, ibá mare 9 dá 14 kanun zibá asé, ibáre Bangladece báinge. Yiánolla buliyóre zibá UN or order fas goijjé, híba category 1 or mare asé, ar híbar uore zulúm goijjé de hín ek lomboror zulúm, hodor baáre ói giyé goi, ar híbaye endilla kanunor baáre zulúm háiye category 3 zibá niki asé, ibár mare fori gil goi. Híanolla buliyóre ziín sóiyi hók mutabek insáf gorá foré, iínoré híbaye nofa. Yiánolla buliyóre Mistar Dil Muhammad asé de ibáre January mare, 2023 January mare dóri loi giyé goi, ar híbar fuain dóriyó dóri loi gil goi, baade híbare lizai RSO torfóttun loi giyé, RSO mare endilla murar bútore becá beci zulúm goijjé, ar RSO ye hókumotor dóil goríyoré endilla zulúm goijjé, baade Bangladecór hókumotor zimmadar ókkole héttun aró dhabol goríyoré zulúm goijjé de iínoré endilla report mutabek UN e faiyé. Yiánolla buliyóre híbaye kanuni torika loiyóre endilla honó uggúa wokiló dóribolla ejazot nofa, ar híbar uore ki kes lagaiyé de, híbar hosúri ki de, yiánor babotiyó endilla wokil ókkole tar femilir ziín niki asé, itaráyó zanibólla moka node buli hoiyóre UN or torfóttun hoiyé. Ehá, híbare joldittú joldi Bangladecór hókumotor torfóttun eri diya foribó, fúañti fúañti híba eri diyé né node iínoré UN or torfóttun sáik gorá foribó, ar eri donor baade híbare bekanuni bon gorí zulúm ottisari goijjé de ar híbar nuksani ókkol goijjé de iín beggílinor hótifuron Bangladecór hókumotottún diya foribó buli hoiyóre UN or working group or torfóttun fáisala mare recommendation ókkol diyé de yiánoré yó zana giyé. Ar héndilla donor baade híinor babote uggúa azadir sáte investigation gorá foribó, yáni sáisiye komiti uggúa bana foribó, híbare detention center or mare hondilla zulúm ottisari ókkol goijjé, ar héndilla goijjé de híinor recommendation ókkoló UN ore furafur diya foribó, ziín sóiyi insáf fafán ar free trial mutabek kanunore bebosta zibá niki asé, ibáre sóiyi sóiyi mainné de hían duniyar kanun mutabek óiye de híanore UN ore report thaime thaime zana foribó buli hoiyóre yó, hoiyé de yiánoré yó zana giyé. Ehá, endilla RSO torfóttun ziín zero point asé, yiánottún becá beci Ruáingga ókkol loi giyé goi, híinoré yó añzai felaiyé, kintu zibá Mastor Dil Muhammod asé, ibáre yó loi gil goi, ar endilla zulúm gorí gorí yóre kessú mori giyé goi, kessú endilla Bangladecór ziyólhánar mare salan de felaiyé. Ín Bangladecór ziín niki hókumot ókkol asé, itará bekanuni ziín dalal ókkol asé, itarar hotá dóriyóre, ar kessú endilla tabbegiri gorédde, itarar hotá dóriyóre, hóraf manúic ókkolor hotá dóriyóre, Bangladecór hókumote thiañ yó thiañ faiyé, baade Ruáingga ókkol beca diya, bekosur beca diya asé de iínoré ziyólhánar mare foóñsaiyé de iínoré yó hámaka Bangladecór hókumotor torfóttun sóiyi niyai mutabek eri don sá buli hoiyóre Ruáinggar murubbi ókkole hoódde yiánoré yó dahá za. Añára Ruáinggar hóbor gín saiyó de yiánolla buli hoiyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoó de dekíle añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoó de dekíle share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.